ມີແຕ່ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍເຂັ້ມແຂງແຂງແຮງ ແລ້ວກໍມີອາຍຸວັນນະສຸຂະພະລັງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນຢູ່ ຊ່ວງນີ້ເນາະ ກໍເປັນດີໄປເບິດແລ້ວ. ແມ່ອອກລາວ ແມ່ອອກປິງ ແມ່ອອກມີນາເນາະ ຜູ້ໃດມາ ໃຫ້ຖາມທາງສາລະວັດເຮົາເນາະ ເອົາ ຜູ້ໃດທີ່ມີນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈໃສ່ສັດທາ ກໍຕໍ່ຍອດຕໍ່ຈອມ ເພື່ອສ້າງສາວັດວາອາຮາມເຮົາເອງ ວັດວາອາຮາມ ກໍຂໍເຊີນຊວນຈະເລີນພອນເຂົ້າມາທານ. ຂໍຕໍ່ ທານາໄມ ເພິ່ນວ່າບຸນສຳເລັດດ້ວຍການໃຫ້ທານ ພໍ່ອອກແມ່ອອກ ເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາສ້າງພະພຸດທະຮູບເຮົາ ແລະກະເຈົ້າພາບ Kālena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Iminā sakkārena dhammaṃ namassāmi. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Paṭiggaṇhantu accayantaṃ saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno Taṃ etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñā anurakkhantu. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṃsayaṃ saṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāpāramī sampanno. Saṃsayaṃ so kho Sayānassa kulimahāmāyā yā devī yā kusumī paṭisatiṃ gahetvā Sāsananikaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi sattaṃ akālehi uddiso pharaṇā mettācetovimutti. ພໍ ຢຸດ ຢຸດ ຢຸດ. ເອົາ ບາດນີ້ ຍາດປ້າຍເບິ່ງ ບາດນີ້ຊິຖ່າຍຮູບນີ້. ເອົາໂລດ ບາດນີ້ ເອົາດຶງຝ້າຍດຶງຫຍັງໄດ້ ບາດນີ້ ເມື່ອໄດ້ ມີຢູ່ບໍ່ນໍ ຂໍ ປໍ ມີຢູ່ບໍ່? ຄັນມີນີ້ຊິສັນເຂົ້າປຽກເນາະ ຄັນບໍ່ມີນີ້ຊິເມືອເລີຍ ຄັນມີກໍຊິຖ້າສັນ.